Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. De zwiye 2021 a zin 2022, 77 milion roupi inn dekese pou 200 pasian ki ti bizin tretman aletranze. Biento, gras a enn protokol akor ki finn signe ant Minister Lasante e 14 klinik prive dan Moris, bann pasian pa pou bizin deplase. Pou ena bann travo drin biento dan nor-es pei ki okou plis ki 250 milion roupi. Sa bann travo la pou fer dan bann rezion Petite Julie, Amaury, L'Amitié e Cottage. An sa 27 septam la, nou observ Lazourne Mondial Tourism. Bann eleman ki pe met an avan, se tourism ver. Lor plan internasional, bann serser dan Washington inn dekouver enn viris ki apel Costa 2 ek li similer a koronaviris. Sak lane, gouvernman debours enn som pou tretman bann pasian ki bizin al lot pei. De zwiye 2021 a zin 2022, 77,7 milion roupi inn dekese pou 200 pasian. Biento, gras a enn protokol akor ki finn signe ant Minister Lasante e 14 klinik prive dan Moris, bann pasian pa pou bizin deplase. A note ki sa bann intervansion la finanse par gouvernman pou enn montan ki al ziska 1,2 milion roupi. Soufrir de enn maladi de courte ou de longue durée, li deza penib ek douloure. Me vwayaze an etan malad pou al gagn tretman aletranze, li bien difisil pou boukou dimoun. An debi dane, Sweety ti diagnostike de enn timer di timis, ek tretman pou sa maladi la pa ti disponib dan bann lopital piblik de Moris. Li ti bizin al Lind an fevriye pou enn intervansion sirizikal avek soutien di Minister de Lasante. Sepandan, sa parkour la ti marke par bann etap kritik e li ti swete et antoure de so fami. Mo fer enn tes medikal kote travay, dan mo rapor ki'nn trouve ki mo ena thymomasta. E dokter a Moris inn dir mwa ki mo pa kapav fer sa operasion la Moris, pena dokter pou opere Moris. Me lerla zot inn propoz mwa pou al Lind, Minister Lasante ki'nn fer tou mo demars, mo operasion, mo tretman inn dir enn mwa. L'Overseas Treatment Scheme kouver divers tip de tretman ki pa disponib dan bann lopital piblik de Moris. Biento, nonbrez intervansion sirizikal ki, dabitid, fer aletranze pou kapav et efektie dan bann klinik prive lokal. Sela gras a lexpertiz etranzer ki bann letablisman pou amene. Kan nou gagn bann kotasion depi bann klinik prive, nou pou analiz li ansam avek bann lezot kotasion ki nou resevwar depi bann lopito an Ind, kot normalman nou sipoze refer bann pasian pou overseas treatment. Alaswit de sa, nou pou gete si zot konpetitif, epi eski dapre bann treating doctors ki ena dan lopital ki pe demann ki pasian al fer tretman aletranze, eski zot line of treatment ki zot pe propoze dan leklinik isi a Moris, eski li meet bann kriter demande. Alaswit de sa, si zame sa pas kom il fo, bann pasian pou koumans et refere dan bann klinik a Moris. Sa plan ded di Minister de Lasante e di Bien-être la kouver bann fre mediko di pasian vwayazan pou enn tretman medikal, ikonpri le kou di biye davion. Sepandan, ena bann kriter ki bizin respekte pou benefisie. A note ke le size de tretman aletranze ti aborde dan lemision Ansam avek CSU, sa mardi la, lor MBC Radio Kool FM. Pou ena bann travo drin biento dan nor-es pei ki okou plis ki 250 milion roupi. Sa bann travo la pou fer dan bann rezion Petite Julie, Amaury, L'Amitié e Cottage. Minis Bobby Hurreeram inn al fer enn site visit gramatin dan sa bann landrwa la. Nou dan Cottage. Si avan, kan lapli ti pe vini, bann abitan la ti pena traka, asterla zot kapav respire avek bann instalasion drin dan sa landrwa la. Premierman, sa drin la, li'nn ed nou boukou. Ladernie fwa, ti ena enn gro lapli e nou trouve so itilite. Enn gro, mo dir ou, sa delo ki'nn desann la, si sa ti desann dan nou landrwa, mo kapav dir ou, nou lamwatie landrwa ti kapav koule. Me nou remersie gouvernman, inn fer sa. E ena ankor bann travay pou fer, ena bann drin bizin ranze ankor. Nou pa pou dir sa fini. Si sa pa ti ena, nou ti pou ramas boukou problem. Me depi sa inn fer, nou soulaze inpe. Mem kan ena gro lapli, ena dimoun pa ti pe dormi. Me asterla, ou kapav dir dimoun kapav dormi bien. Zisteman, dan Cottage, Minis bann Infrastriktir Nasional Bobby Hurreeram akonpagne enn delegasion Land Drainage Authority, Road Development Authority, kolektivite lokal, finn efektie enn konsta lavansman bann travo drin ki pe ena dan larezion. Inpe kilomet pli lwin, dan Piton, Bobby Hurreeram finn konstat bann progre ki finn fer dan konstriksion enn pon so akote Larout Rwayal e osi enn drin 2,5 met larzer. Bann travo ki pe kout anviron 27 milion roupi. Tou sa bann terin la ti landlocked, tou sa bann terin la ti bann flood prone. Zordi, avek sa basin de retansion, sa velocity dissipator, bann drin ki nou finn fer, nou finn rann ki sa bann terin la vinn devlopab e anmemtan bann dimoun ki abit dan larezion kapav viv an tout sekirite azordi, anfas de sanzman klimatik, avek bann danze ki get nou anfas. Gouvernman, le Premie Minis pe veye a se ki bann travo fer, e lakoz sa ki zordi nou lor terin, parski nou bizin reponn dan bann komite ki le Premie Minis apele, e pou nou gete, veye, e sirtou la avek lapros de gros pli, nou anvi gete de vizu e kouma bann travay pe fer. Sertennman, ena bann travo ki'nn konplete, ena bann travo ki ankour, ena bann travo ki pou termine biento, me la seki nou pe fer osi, seki omwin nou kapav sekiriz bann rezion, sirtou bann plas ki nou apel bann high flood prone areas. Enn lot letap sa vizit la, Amaury, akote ena bann travo pou amenazman bann drin, delegasion finn osi vizit vilaz Lamitie akoz kestion konstriksion enn drin 2 met profonder. E avan, dan Petite Julie, minis ek so delegasion finn fer enn konsta bann travo konstriksion drin lor enn longer 310 met dan larezion. Sa bann travo la pe pran fin an desam. Enn depresion tropikal ki ti pe evolie a 1200 kilomet dan sid Diego Garcia inn intansifie ek li'nn vinn enn tanpet tropikal gramatin. Finn nom li Ashley ek a 10 er gramatin, li ti santre a 2510 kilomet a les nor-est de Maurice. Yuvan Shankar pa ti anrezistre li opre Mauritius Bar Association. Li fer parti enn panel avoka ki reprezant bann intere Akil Bissessar dan enn kes alege trafik ladrog. Li akize anfrindre Law Practitioners Act. Li finn konvoke a la CID azordi ek li finn arete. Li'nn konparet dan tribinal Port-Louis. Yuvan Shankar inn gagn liberte kondisionel apre ki li finn fourni enn kosion 20 000 roupi ek sign enn rekonesans det 80 000 roupi. Maurice fer parti top five destinations par bann abitan Emira Arab Ini pou zot vakans. Se enn lartik ki finn pibliye dan enn zournal, Khaleej Times, enn zournal dan Dubai. Sa performans la se fri enn stratezi promosion ki finn antame par MTPA, anbasad Maurice dan Emira Arab Ini. A note ki enn trwaziem vol kotidien ant Dubai ek Maurice pe realize an oktob akoz enn os arive touris dan pei. An sa 27 septam la, nou observ Lazourne Mondial Tourism. Ti ena enn atelie de travay ki finn organize par MITD dan Ebene gramatin. Enn lokazion pou ankouraz bann zenn fer karyer dan sa domenn la. Lemond pe selebre zordi Lazourne di Tourism. Tem ki finn swazir sa lane la, li enn linvitasion a bann operater ekonomik pou redinamiz sa sekter la. Enn proze kot Moris, kouma enn destinasion de swa, finn deza lans li dan enn kontex apre Covid. A lokazion sa lazourne la, MITD finn organiz enn latelie travay. Nou, a la MITD avek lekol otelier, nou atir zot dan enn anvironnman korek, nou donn zot bann formasion up to the skills ki zot bizin, e nou kont lor lindistri mintnan. Parski kan nou fini fer atir zot, nou fini form zot, nou met zot dan lindistri, nou kont lor lindistri pou retain zot. Bann etidian kapav benefisie de tout enn seri fasilite dan filier otelri, restorasion. Nou pe donn enn stipend a bann zenn ki pena travay, pou ki zot vinn swiv bann kour pou kapav palie a mank de mindev lor marse. Le stipend, li'nn ogmante, oparavan li ti 6000, la li'nn vinn 8000 roupi, e nou'nn introdir osi le prim a lanplwa, kot nou pou subsidize lapey pou bann zenn 18 a 35 an a la oter de 15 000 roupi. Depi reouvertir nou bann frontier, bann lotorite ape konstate ki bann touris pe oule fer bann long sezour dan Moris ek pe depans plis ki oparavan. A note ki bann reveni sekter tourism pou sis premie mwa 2022, li tourn otour 25,2 miliar roupi. Touzour dan kad Zourne Mondial Tourism, bann eleman ki pe met an avan se tourism ver, enn mwayin pou servi mwins emision karbonn dan sa sekter la ek favoriz lekolozi. Lide deryer tourism ver se explor bann peizaz, bwa, park ek rezerv dan lil ek so faun ek so flor ki kontribie a so diversite. Sa bann dernie lane la, Moris finn angaz li kre bann aktivite ek bann lwazir dirab dan kad de so pozisionnman antan ki destinasion ver. Li bon nou fer resortir ki lil Moris, li pa inikman enn destinasion balneer, kontrerman nou bann konpetiter. Donk, efektivman, donk, nou ena zoli laplaz, nou ena zoli disab, me par kont, nou osi ena le tourism interyer, e la, ena boukou laksan ki pe mete lor tourism interyer, ena bann park, ena hiking, ena trailing, boukou bann aktivite ki le touris kapav fer andeor de laplaz. Depi enpe lane, Vallée des Couleurs ki sitie dan Chamonix, pli presizeman dan lesid pei, propoz bann aktivite ki respekte lanvironnman. Par exanp, bann infrastriktir finn instale apartir bann resiklab. Bann aktivite ki zot propoze, zot fer li an plin natir ek pratikman 90 poursan de sa park la, li roul o ver. Zero carbon activities, enn etablisman paperless, enn sistem ERP, pou check in ziska bid farewell, klian la pena okenn papie resi, tousala ou pa pou trouve. Odela de bann atraksion, tourism ekolozik pas osi par enn sanzman o nivo zestion mem enn sit ki a 0 poursan karbonn. Laswit de sa zournal la, apre enn poz pib. Lemision Focus de la rédaction pou axe demin lor vizit Premie Minis dan Rwayom Ini ek dan New York, akot sef gouvernman ti partisip dan 77em Lasanble Zeneral Nasion Zini. Enn emision a swiv demin swar ver 20h20 apre zournal televize. An sa deziem zour Durga Puja la, nou vener Ma Brahmacharini ki reprezant lapenitans, losterite ek lamour. Pandan sa nef zour la, nou vener nef form Ma Durga. Brahmacharini ka arth. Deziem zour Navratri, li dedie a dees Brahmacharini, inkarnasion Ma Durga ou Parvati. Brahma li sinifie penitans e Charini li sinifie enn dimoun ki ena enn konportman parey. Ainsi, Brahmacharini Ma li selwi ki pratik penitans ek losterite. Selon lalezand, sa linkarnasion la de dees Parvati ti fer enn meditasion intans pandan lontan pou kapav epouz die Shiv. Brahmacharini Ma, egalman koni sou nom de Devi Yogini ek Devi Tapasvini, li ed so bann devo a rekonet sa laspe inportan la ki konport penitans ek devosion neseser pou atenn enn lobzektif. Dan Moris, kouma sak lane, pandan sa peryod karem la, bann devo rasanble dan bann tanp pou sant le louanz de dees Durga. Yer swar, nou lekip ti dan Kali Mata Mandir dan Coromandel ek dan Rivière des Créoles, kot ti ena enn latmosfer de piete. Diferan kalash ki reprezant nef inkarnasion de Ma Durga finn instale pou kapav vener zot pandan peryod karem pou Durga Puja. Bann mantra ek bann lezot verse de bann liv sakre finn osi resite ek sante pou vener lamer divinn. Krwasan lalinn inn vizib aswar selon Jumma Mosque. Demin pou premie zour mwa islamik Rabi ul Awal 1444, Yaoum Nabi pou selebre dimans 9 Oktob. Lor plan internasional, bann serser dan Washington inn dekouver enn viris ki apel Costa 2 ek li similer a koronaviris. Finn dekouver sa lor bann sovsouri dan Larisi. Enn viris ki kapav infekte bann selil imin ek li rezistan a bann antikor ek vaksin. Anou get nouvel letan, enn divan modere pe sirkil dan nou larezion. Aswar letan pou korek, sof inpe lapli lor lest ek lor plato santral. Demin letan pou zoli, sof inpe lapli lor bann oter. Soley pe leve demin 5 er 54 ek li pe al dormi 18 er 7. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.